Batibat. Tinapalabas, nakasalaw da anib ken inabwana iti adu nga uleg iti kaaddadan iti kabakiran. Saan akayat ni anib adangran dagiti uleg, ngem idinadlaw da, amang dangran dagitoy, inruarnan ti posporo, ket sinilmutan na dagiti nagangwa bulbulong. Nakalibas dagiti daddu mga uleg, ket nagkamang da iti kuweba nga ayan da Victoria, ken ti uleg ani Lucifera. Nalaos ti pungtot ni Victoria iti namuan na, nga danang patay kadagiti daddu maapasurot da. Nagpukaw iti nakapigpigsa, ket nagkimat. Kiniddaw ni Victoria ti tawid na abileg, wenno pan nakabalin nga imbati day di Toribio kini Lucifera. Babaen dayta, kabaelanen ni Victoria ti agpukaw akas laasok, ket makagtanga dagos iti kayat na apapanan. Nakadanon nga rod ni Victoria iti patad, iti ili asan kintin. Itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Batibat. Masigurado jay nakita ni Saro a babae tinang patay kadagiti bagbagada dito'y tsendahan. Gatanga kon dagiti gagara ket agawid akon ibagakil ni Saro tinaammo. Iso asaan tan arumrumwar bakit? Agpupuk talaangin dito'y sigod abalay ti pade. Saan ang mabalin Kasano pa yan dagiti kasapulan ta? Makamu ka. Nukayat mo ti matay abag kalenday jay. Adakan kan. Basta siyak. Agya anak laang dito uneg. Sige. Nukasta ti kayat mo lakay. Nasayaat mat. May-mayatan nga oray agmuneng manan ni Saro. Ngam ti ipilit na ti agsublin ijay kabaltyan. Aday bagbagang bakay? Awan, lakay. Ay, nakabut-butang dito eh. Ngam saan tamot basta makasubli jay kabalityan. Ang mga numasabat ta jay kriminal. Iso nga rod anasaya at tanakitam day jay. Tano saan? Ang mga nusikat ti may sabi nakal na. Ay, uwin nga rod. Nakabut-butang nga talaga bakay. Awane, dagigan iji balay da parisaraw. Imanaw da bakit buwana ken anib. Pagkuna amot borsyaw. No naggapuak ijay. Amangan no adalaang napananda. Imanaw dan. Ket no nagmalmalimak ang naguray no da subangpet idikalman. Nasip nga tanak pa nga ro diti pimanawak. Ang mawan na uray ka. Anya? Talaga nga awanan ti tao ijay. Pinanawan dan. Napanan nga roten da kabsat buwana ken anay. Ay, amok pa yan ngay. Ay, nasaya at matkit di ano pimanaw da. Madiday tangir same. Anya man ti pampanunutan borsyaw. Ay, awan. Sige, agawid ako. Nasaya. Anya nga tati pampanunutan ni borsyaw. Huh? Padak ni borsyaw. Nga adda madi nga ugali na. Mga no adda plano na nga aramidan iji balay da bituan. Paliiwak ni borsyaw. Apok! Awan lata ti masarakan ta akweba. Uy nga rodapong. Nga magparparik na kanyak nga adda kweba iti daytoy akabakiran. Agpada tagayam iti ata. Iso asaan ta nga umadayo dito yan apong. Sa bagay, ado ti balon ta. Saan ta amaawanan iti pagbiag ditoy? Da kayo ti pampanunuta kapong. Amangan no saan nyo akabailan ti agbayag dito'y kabakiran. Adda ta dito yan apo. Kan agtalakaken ka. Amok adinak baybayan. Uray anyat mapasamak. Saan ko nga ipalubos ang maisagmak kayo, apong?
Anya nga rod ti aramidan kaitan. Agi na natapay apong. Anib, Oh, tapay apong. anya ti makunam ken ni Victoria. Ken itidakkel nga ulag anak itam. Makapaladingit a panunutan a kakabsat ko ida. Kakabsat mo ida iti ina, apok. Sikalaeng ti putot ni Saro. Mamati ka iti dayta. Wana po. Di mat imbaga kada kayon. Nga amok ti amin ang napaspasamak kabayatan ti kaadak iti karkar na lugar. Wen gayan. Babaen kini Prinsesa Jesusa anangay aywan ken nang padpadakkel kanyak. Nay matangak ti amin ang napaspasamak iti balaymi. Ado adidigra ti napasaran ni Nana. Agpay sudayta. Iso arbeng na layong ti panangipak ni kadakwada. Iti lugar anam na maet. Nga at dayuda iti paggan. Nakalawlawagan ti lubong. Naimasak matan tinaturog dito'y kalapaw dito'y sirok tirangtay. Adda nga akin kalapaw dito'y. Awan na ti makitak nga alikangan. Malaksid ka dagito'y sinan nga daga ana iwara dito'y. Kan, anya pa'y dagi jay? Ay, ayam ti ubing dagito eh. Palagip ko iti ubinga. Adda iti inaramid ni Saro nga ay ayam ko. Kayo ang nagsinang tao. Kan, uray ti bagas ti kamuti. Pinagbalin na pa'y idi asinang tao. Mayat ti kaya. Nalamang dito eh. Tasirok tirang tayo. Igid ti karayan. Gaputa apag iso asirok ti ungto tirang tayo ti ayan to'y kalabang. Dito yakon nga aglamang. Ayan nga tan ni Lucifera. Dinak nga ta sa pulat. Dinak nga ta masurutan dito. Lucifera, kabagis ko. Ayan mo. Kuma. Masurutan nak dito ayan ko ita. Lucifera. Lucifera! Kalat ang nagparangka iti sangong. Amukon ti aramida. No ayaban ka nga uray awan ka iti asideg ko. Nasaya tata ka? Duata amang isaknap iti butang dito'y patad. Apay nga ibaba ipangatong taulong. Mayata, hindi ko na. Isak na ta. Dididik ka, kadagidit tao. Maawatan ka. No tao ka kuma. Agtungtung ed ka iti kasta a panangibaba. Gan panangipangatom di taulong.
Bakit? Adda na panunot ko. Anya dayta. Kunada balay ti papadi da ito'y ayan ta. Ayan nga ron ti simbaan. Amok ti ayan ti simbaan. Nakimisa kami din kada ina buwana ken ina Petra. Aya. Ay, mapantaman ni Jay. Aguray ka man, Saro. Di mo ka di malagip ang nakimisa kamit idin? Anya? Sa anak mo't anak imismisa? Kasta ka de? Ay na, talaga anapukaw naman ang tilagip na. Di na malagipon tinararamid na itinapalabas. Oh, apay di ka mo't agsaon bakit? Mapantay jay simbahan kunak. Ay uwan. Mapantay jay. Takitaan tanupod no ti ko na dagiti tao. Nga awanin ti makimismisa. Iso nga awan meten ti mapmapan ijay. Ket no awan mapmapan ijay, nasaya at met. Anya? Ni, apay ako nam ti kasta. Nataltalgad ijay apagyanan ta bakit? Ha? No awanan ti mapmapan ijay, kayat nangarod asawan, ngawan meten ti akin kukwa ijay simbaan. Iso datan ti agyan ijay. Ay Nasaro, di mo manin ang mutibagbagam. Ha? Ang mala, agunay kang arudan, mapanta ijay simbaan. Madlaw anabayagan nga awan simrak dito'y simbaan, Saro. Nagaduti sapot ti lawalawa. Mayat. Mayat dito'y apagyanan ta bakit? Anya? Ay, manjak. Jak kayak dito. Dakdakkel. Kun ad-ado ti mabalinta apaglemungan, no umay jay agpatpatay. Ay na, saan ta ang mabalin ti pumanaw ijay ng panawan ni Anib kadata? Kasano no umayan ni Anib amang sukon kadata? Di natan makita. Iso amadi ti ibagbagam nga umakarta ditoy. Simbaan daytoy. Idinto tajay nang ibatyan ni Anib kadata ket balay. Ijay ti pangurayan takin ni Anib. Sige. Sikat ti masurot bakay. Sansanen tati umay ditoy Kayat ko ditoy. Nukas tati ko nam. Di, sige. Ay, alak day jay. Ha? Anya? Hoy, Saro! Saro! Di mo ikatanday ta! Nalakala nga pagkaan dito'y nakaipwistuan na. Areta, naikatkon. Inala ng tikros nga igam tiribulto. Intan bakit? Agsublitan ijay balay ti papade. Ay Nasaro, api ngay nalamutan day ta akrus. Ang mga noad agunget. Kunada nga ron nga awanan ti umay dito'y. Kun nagbatad met. Kita, nagaduti sapot ti lawalawa. Di kaawatan nga awan mangiparit iti panangalak iti daytoy. Saro? Nagadukat nga ibagbagamon. Intakid din. Yawid kun daytoy. Ay, talaga napatagkin ni Saro ti inala na akrus iti simbaan. Inlansanan iti diding. Kita man, kung nasimpamot latipan na kailan sana ba kay? Wan, husto. Sana bang kay? Saan? Husto tilintag na. Malagip ko tinted idiniina buwana abasit across. Daytay krusipiho. Daytay adasing danak at inkwintas mo pa'y ide. Wine, ngamjak amon ti ayan dayjay. Napukaw matain. Kasano? Tila nakadandanunam iti kalabas. Nang runa no kasdi abumangon ka nakaturo. Napukaw nga ta iti napanak ajak ammo. Saanen ang mapukaw dayta? Gaputa inlansamon dita diding. Wan abakay. Simbolo dayta. Ti pagdaydayawan dagiti mapan makimismisa. Simbolo ti namarswa. Wine,
Isuapat tsak ti kuna idini inabuana. Nukan wag kararag ka iti na marswa. At dawatam ti kaasikan panarabay na. Di nakakanubaybayan. Di mo gayam nalipatan dagi jay lakay. Kanayo na malaglagip ko. Gamno dat dumakat sa bahali mo ti mapampanunot ko. Anyamot nga iti mapanunot mo. Kaya't ko ti agbalin anabak ng akas kadagiti tagapatad. Anya? Isuano dat dumakat. Amo kung ti aramiden ta tapno bumaknang tabakat. Agawitan ije kabalityan. At daing kalid dagiti nagkauna apulimi ije sirok ti dakalabalite. Anya? Delikado. Hey. Agsubliman ang tisigot akasasaad na. Amam. Ado ti gamong nga ingkalid ay di apong day di amang ko. Ingkalid ay ti sirok ti dakalabalite. Iso nga agawitan bakit? Apong, dito yan ti ayan ti berbiro kanta. Anya tinakitam, Anib. Kita am tinagabay adwa adadak kalabato. Ha, bato gayam da kita kinalapkatan tinapuskol alanot. Buwan apong, nabayag amin nirak. Gaputakas lang nakaskas daw apo unti kayo ti kimputan da kita. Idin to tawan matisa nga iti nga to. Asit ganta apong. Nakumutan da kita abato itinanot. Naabungan tinagbautan da. Babaan da kita nagaroy oy alanot. Dayto yan tiruangan ti kuweba, apong. Wan, apo. Ngam, aganap ka. Saan ta basta sumreklatan? At paliw ta pay nga muna. Saan ta nga amo? Noan niya atog ti agur-uray iti unag, apo. Iso nga sigurado ta. Wan apong. Sa ganaan pati anyaman na mapasamak. Agarami da kiti pagsilaw ta. Ala, nasaya at nukasta, apo. Nasip nga't lakit de, di taunag. Apong, dayto'y lakid diti pagnanaadan ni Victoria. Wan, dagita makita ta diti unag ti kuweba ti pamanagdag. Angam ayan na nga ta. Amangan no at danapanan na. Mangag mo dagi jay apong. Ay, ti ato ka ulag. Nukasta, dito iti balay dagay tay nakita ta nga ado nga ulag. Ado ti nakataray iti pinuurak. Dagi jayon dagi ulag. Naitarda iti rabaw ti dakkel abato. Iti suli ti kuweba. Isarang ko ti silaw. Nagaduda. Huwag niya roda po. Sang-sang kamay sadang yung umadayo. Ang butanda ka data. Anin. Kitaan niyo, Apong. Agturong da iti rukib ti baton. Ay, anya ti aramidon ta. Tangay saan datamat adangran. Bayan talangi da. Sukimaten ta ti unag da ito akweba. Ay, apo. Delikado dito. Aganad ta iti panagbadag ta. Amangan no makabadag ta iti ulag. Ket tukawan na ta. Apong, adda kahon dita. Ha? Lungon sabot, anim. Lungon? Kasla lungon. Amangan no. Amangan no, at nanatay, anay sarap ditoy. Kita ang tanuan niya tilinaon day ta akahon, Apong. Anya!
Anya pa'y ti makita da anib ken inabwana iti kuweba. Gagayem, di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken iti met direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat.